aros. Ie. Achos ni wastad yn barod i ganu, yn wedi gyda anthem, ynddo? Wel ie, achos nid canu i dimau cenedlaethol Cymru byddwn ni, ond i dimau o weithwyr allweddol, y key workers ar draws y wlad. Dyma'r hanes. Bythefnos i roi, weles i hysbyseb ar gweplyr yn gweud Sing for Wales, sef canu'r anthem heno 'ma am 8 o'r gloch, nid yn unig yng Nghymru, ond be bynnag oeddech chi yn y byd. Ac o'n i'n meddwl, waw, fi eisiau bod yn rhan o hwn, so nes i gysylltu gyda'r person oedd wedi sefydlu'r grŵp, Sarah Evans. Ers hynna, da ni wedi bod mewn cysylltiad agos, da ni wedi bod yn cydweithio, da ni wedi bod yn whatsappio, yn ffonio, ac ers y dechrau yna, mae dros 100,000 o bobl wedi ymuno gyda'r grŵp. Y rheswm i ni gwneud hyn yw nid yn unig i ddiolch i'r holl ddoctoriaid a'r nyrsys a'r gofalwyr sydd yn y gymdeithas, ond i ddiolch i bawb sy'n gwneud i'r rhan. Mae gennym ni bobl o 4 ban byd yn llythrennol, bobl o Awstralia, o Sbaen, Croatia, Gogledd America. Mae e jyst yn rhyfeddol fel mae hwn wedi cydio yn ychymyg pobl. Mae yna hashnod wedi cael ei creu, sef gymanfa ganu stepen ddrws, a'r un arall dwi wedi creu yw cadwch yn saff a canwch. Croeso chi fynd i'r dudalen, fyddwn ni'n canu'r anthem, heno 'ma, am 8, yn Gymraeg. A mae hwn yn cael ei ddarlledu ar y BBC heno 'ma, ar Radio Cymru a Radio Wales. Felly byddwch yna. Ie, mae'r neges yn glir. Cofiwch os fideo gyda chi o'r canu.